Witz Nummer 10, En Hond, seet deen een Noper zum aneren, Sot, wësst Dir, datt Ären Hond déi ganzen Zäit billt? Jo, mee just nuets, am Dag schléift en. Witz Nummer 11, Am Summer, en enttäuschten Tourist, Sot, reent et hei eigentlech ëmmer? De Patron vum Hotel, Neen, am Wanter schneit et. Witz Nummer 12, No der Vakanz, zwéi Nopere schnësse matenaner, An, wéi war d'Vakanz? Eng Katastroph! A wisou dat dann? Deng Fra sot mer, d'Iesse wier super gewiescht, d'Sonn hätt déi ganzen Zäit geschéngt an am Mier wier et och net ze kal gewiescht. Jo, dat stëmmt och alles, mee d'Bild vun der Tëlee huet déi ganzen Zäit geflackelt. Witz Nummer 13, Op der Aarbecht, zwee Aarbechtskollege schnësse matenaner, Gëscht hunn ech mat mengem Bouf Mozart gespillt. A ween huet gewonnen? Witz Nummer 14, Am Bett, Gëff mer deng Hand, seet d'Wahrsagerin zu hirem Mann, deen nieft hir am Bett läit. Virum Aschlofe géing ech nach gär eppes liesen. Witz Nummer 15, E Clochard. E Clochard schellt un enger Dier no där anerer, fir e puer Su ze kréien. Huet nach ni een Iech eng Aarbecht ugebueden? freet eng Madamm ganz besuergt. Dach, eng Kéier, mee all déi aner waren ëmmer ganz frëndlech. Witz Nummer 16, Viru Geriicht, de Riichter zum Ugekloten, Well mer net beweise kënnen, datt Dir d'Bank iwwerfall hutt, sidd Der nees e fräie Mann. Heescht dat, datt ech d'Suen däerf all behalen? Witz Nummer 17, An Afrika, So, Papp, stëmmt dat, datt et Länner an Afrika gëtt, do léiert e Mann seng Fra réischt no der Hochzäit kennen? Ah, mäi Jong, dat ass an all Land esou. Witz Nummer 18, E Puppelchen. Eng Fra freet hire Gynekolog, Ech si lo zënter zwee Méint schwanger, wéini fänkt mäi Puppelchen endlech u sech ze beweegen? Wann der Chance hutt, nodeems et fäerdeg ass mat der Schoul. Witz Nummer 19, Studenten. Fro, Firwat stinn d'Studenten eréischt um 19 Auer owes op? Äntwert, Well d'Supermarchéen um 8 Auer owes zoumaachen.